Miks ma valisin vileda? Sest nutikad valikud meeldivad mulle. Ma tõmban põranda üle, kuivataksid saastellat. 1-2 Spraymax, lisa vesi ja lihtsalt pihusta. Koristamine pole olnud kunagi lihtsam ja see mop on pestav. Proovi ise ja sa näed. Vileda 1-2 Spraymax. Hea on olla kodus. Proovi ka vileda antibakteriaalseid Ultra Fresh puhastuslappe ja küürimisvamme.